it's the soft opening of Arturos. Arturos is here sa may dalom lang sang bridge that's going to Diversion Road. Hindi nga bridge, shortcut ni siya. Shortcut ni siya pakadto dito sa may Sanag. Nga bridge. Esplanade pakadto sa Sanag. There you go mga kabangbang. So nag-serve di sila sa mga karinderya nga turo ng mga meals, and at the same time ang ilag nga specialty are the barbecue. Yes, it's so gabi na, past 8 na kami din naglabay, kagapangita kami sa food nga i-prepare namon para sa birthday sa ngamon nga mga doggy. So there you go, nagbakal na lang kami, may lang ganito nakita namon along the bridge nga nag-soft opening ng ato ni Arturos. There you go, lapit lang gid diri sa may St. Joseph nga school, going to Diversion Road nga may alagyan na dira nga shortcut going to Sanag na dira nida makita ang Arturo. So there, ara namon nga food. Yeah, ready to go home na kami and sing happy birthday to our lovey doggies na doggies. Bye-bye. Thank you so much mga kabangbang. Ayun kayo nakahappy ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!